Selâm aleyküm, adıñız, soyadıñız ne? Menim adım Gotu Fadme. Doğuldım Aluştinskiy rayon, Üsküt köyünde. Yaşadıq Arda Mayliye. Babam Gotu Akim, anam Tohlu İnsaf edi. Siz qaysı köyde, qaysı rayonda doğdıñız ve ne vaqıt? Üsküt köyünde, söyledim da, Üsküt köyünde, Aluştinskiy rayon, Üsküt köyü, 1939 senesi men doğuldım. Köyüñizde qaç adam, qaç qoranta yaşay edi? 1300 qoranta köyümizde yaşardı. Epsiniñ maylileri, söyleyeyim epsi maylisi? Yoq, yoq. Köyüñizde qaç soqaq bar edi, adları ne edi? Bizim, bizim soqağımız Arna mayle, gene soqaqlar Kök, Kökü mayle, Yuqarı mayle, Sahtara mayle, Dere mayle, Hırhara mayle, Hancar mayle, Harşı mayle bar edi. Bar edi. Odabaşı mayle, bu mayleler bar edi Üskütte. Köyüñizniñ etrafında nasıl dağlar, özenler, göller, habalar bar edi? Köyümizniñ dolayanı bütün dağlar edi. Balaban üzen bar edi. O üzen aqardı Qara deñize. Bize Qara deñiz yaqın edi. Qara deñize aqardı. Köyüñizde adamlar nenen oğraşa ediler? Köyümizde adamlar bağ-bağçanen, bağçalarında meyvalar İrik asrar der, ceviz, alma, armut, şefteli, hurma, incir, öyle türlü meyvalar asranır dey. Ayvançıqlar baqar der, baraş, qoy, tuvar, at, öyle türlü ayvançıqlar baqılır dey. Ne babam yaptı? Menim babam, men babamı, babamdan luqsuz qaldım eki yaşında. Menim babam 41-nci senesi Aqyar cenkine elâk oldı. 41-nci senesi. Biz qaldıq üç tane öksüz bala. Menim anam üç balayı baqıp, büyütip, epsini yeri-yerine evlendirdi. Menim anam Özbekistana işte sürgün olan soñ, menim anam bizi, epsimizi baqıp evlendirdi. Soñ menim anam keçindi 87-nci senesi. Soñ biz öz vatanımıza köçip keldik 89-ncı senesi. Keldik, yerleştik Leninskiy rayona. Ondan soñ keldik Simferopol, Simferopolge köçip keldik, ev yapıp. Mına şimdi Simferopolde yaşayrıq. Bostanlarda nasıl ösümlikler östürip çıqara ediler? İlki baarde rediska eker ediler, bostan hıyar eker ediler, kartop eker ediler. Oların Ziyadesini bazarlara satıp, işte, öyle qazanılırdı. İş yoq edi halqa o vaqıtta. Men küçük edim, bilmirim, amma anamızlar öyle aytırdı. İşte, bağçanıñ bereketinnen geçinir ediler. Soñ Küyoldıñ bağı, daha bir başqa yerlere bağlar, bağçaları bar edi, olarıñ meyvalarını baqıp, östürip, soñ qışlıq özlerine meyva ketirip, Qışlıq saqlap, qışta aşar ediler, qoranta baqar ediler. A başqa türlü iş Üskütte yoq edi. Menim babam bir Üskütte usta adam edi. Babam at nallardı, mal nallardı, kemane çalardı, adı Qutu Akim edi. Köyümizniñ ustası edi. Amma men babamı çoq bilmirim. Eki yaşına öksüz qaldım. Qardaşçığım qırq künlük qaldı. Ağam dört yaşında öksüz qaldı. Amma menim babaçığım Aqyar cenkine 41-nci senesi elâk oldı. Köyde nasıl mal baqa ediler? İşte, onı söyledim de, kene söyleycem. Köyüñizde nasıl terekler öse ediler? Söyledim de onı. İnsan. Ne söyledim? Köyüñizde nasıl soy adları bar edi? Ana işte onı, onı söyledim şimdi. Mümkün, toqtamaya mümkün. Sizden ama. Soy adları. Qarahaş Amet, Küçük Muzaffar, Oca Muzaffar, Kaşka Amet, Dudu Ümer, Köksa Bekir, Murahas Bekir, Dere İnsaf abla, Küçük Cebbar, Qutu Mammet, Şiritli Hadır, Toqlu Amet, Ali, İbreş Halil, Qurtı Mammet, Haliç Halil, Dudu Mustafa, Ne bu? Murahas Üsein, Abdi Halil, Halahas, Halhas Seyfulla, Qara Mustafa. Bitti. Bitti. Olar yaşardılar. Çoq yaşardılar, amma men çoqsını anamıñ aytan familiyaları, işte buları bilirim. Köyüñizde nasıl lağaplar bar edi? Lağaplar şimdi sen söyleyceksin. Hani? Aha, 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 aha. Ha bu, oları söyleyeyim. Nedir bu? Qutu, nedir bunda bu? Qutu. Qutu, halaq. Qutu, halaq, Qara biber. Qutu, qara biber, Nedir bu? Kencadi, qara kokoş, hırhara, arap, qurtdede, çarıq, Sevri. Sevri, bular bar edi. Başqa bilmeyim. Bular bar edi. Nasıl şiirler, yırlar, aytımlar siz hatırlaysıñız? Bunı alayım endi. Şimdi men türküçe yırlaycam. Mümkün? Mümkün olsa, men size eki beyit türkü söyleyim. Ah, Fatimem, çıq dereden, Köster maña yol nereden. Yolun saña köstereyim, Yoluna yoldaş men olayım. Ah, Fatimem, neçün, neçün anterim yoq onıñ içün? Anter saña men alayım, Dögmelerin men olayım. Anter saña men alayım, Dögmelerin men olayım. Eki beyit daa söyleyim? Davay. Bugünden ayın on dördü, Ey qız saçını kim ördü? Bugünden ayın on dördü, Ey qız saçını kim ördü? Ördü ise yar ördü, Aman, ispat ile kim kördi? Ördü ise yar ördü, Aman, ispat ile kim kördi? Ey qız da saçın örmezler, Seni de maña vermezler. Ey qız da saçın örmezler. Seni de mana vermezler. Gel alayım, qaçayım, aman, Qaranlıqtır, körmezler. Gel alayım, qaçayım, aman, Qaranlıqtır, körmezler. Eşiñiz, Endi ardından bir ilâiçıq söyleycem. Ey, azizler, bildiñizmi, bu zaman ahır zaman, Bundan evel geldi-keçti, neylesin ahır zaman. Güzel edi işbu insan, güzel edi her zaman, Şimdi insan fitne oldu, neylesin ahır zaman. Bir acayip oldu alem, kimsaya insaf eylemez, Her biri nefsine uydu, ne şerlerinden el aman. Bir ölüm var bizim içün, bilmezim ki ne zaman, Elde fursat, dilde ruhsat, qıl namazın her zaman. Ağlayırım, yalvarıyorum Rabbımıza her zaman, Yardım ider cümlemize her mekanda, her zaman. Alla qabul etsin. Çoq sağ oluñız.